Mae Matty McGinn ar tafliad, mae gen y fo dafliad hir yn edrych. Wel, am bydrus, nôl at McGinn, McGinn ar ergyd! I gefn y rwyd! A mi oedd hwnna yn gwbl fwriadol, nid croesiad, foli felus. Wel, mi oedd y rheolaeth yn gampus. O, gwych gan McGinn! Bwt dilyn i gymryd hon, mae'n mynd i hyrddio hon nôl i'r canol. Lan a hi yn uchel. Cyrni o dan i. Bel yn rhydd. Monteiro ar ei drol chwyd. O, na chi gol, Kevin Monteiro! Y bel uchel. Y peniad nôl at Monteiro. Ac un peth ar ei feddwl e. Mae'n cynnwyl i'r tanig gyda Johnston. Dix i mewn yn gadar. Danny Hughes yn colli'r meddiant, McGinn i Barrow. Jordan Barrow ar ergyd! Mae darodd i'r trawst, a mae'n gol! Wel, am ergyd grasboedd gan Barrow. Dawson dros y gic. Liam Dawson! O, oh, bobl bach! Liam Dawson yn berffaith. Eto! Oh, genwaith eto, Owen. Owen ar y droed chwitha. Owen yn mynd a dalu! A da chi gol! Cechneg campus, Pêl-drosd a mae'n gorffan yn fuddigol yn gornel yr wyd. Am gol gan y dyn yma, John Owen! Bale yn dod at Owen, cyfle falle, toi Owen! Mae wedi sgorio ail gol o'r gêm! Rydyn ni'n dweud i ni, Jodin, mae yn, mae wedi! Am gol oedd hon go iawn! Ar ei dweud chwith, codi ben, a mae yn jyst seithi hwnna fel bwled!